Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксемпе уҫӑ калаҫу виҫҫӗмӗш аслӑ шкулта ирттерет. Унччен маларах вӑл педагогика университечӗн тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулнӑччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫамрӑк хастарӗсем наукӑра тунӑ ҫитӗнӳсемпе професси тата волонтер ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗҫ. Аслӑ шкул Шупашкарти пысӑк предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсем валли специалистсем хатӗрлет. Ҫав шутра инженери тытӑмӗ валли те. Яшсемпе хӗрсен пӗлӳ шайне ӳстерме майсем ҫителӗклӗ. Университетри лаборатори паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Вӑл ҫӗршыв Президенчӗн грантне те тивӗҫнӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парассине республика аталанӑвне те тишкерчӗҫ. Студентсем те ыйтусем пачӗҫ. Нумайӑшне проектсене пурнӑҫа кӗртме грантсем парасси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене малашне те ҫитӗнӳсемшӗн хавхалантарасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Борис Андреев.